ffordd, Taith Bregethu, 9 o Ragfyr 2007. Na I just cyflwyno chi i aelodau'r daith. Dyma Lewis fan hyn, ddim really'n siŵr beth yw swydd hi neu rôl hi heddi. Falle neu'r paned, ie. Dyma ni, Zoe, y gyrraig. Treharne mynd I fod yn gyrru, ond nath e right off cara, bore ddoe. Ni fach o broblem. Aron Treharne, needs no introduction. A fi, Mr. Rees. See you later. Dyma ni, Eglwys Annibynnol, Trelawnyd. 300 mlwydd oed, apparently. Sefydlwyd 1711. Sut wyt ti, Aron Treharne? Dwi'n iawn, diolch. Sut oedd y gwasanaeth? Oedd y gwasanaeth yn reit dda, chwarae teg. Dim lot o siarad ac ymateb I ddechrau off, ond wedyn ar ôl chydig bach o jokes gyn yr hen Rees, oedd y pethau'n dechrau llifo yn reit llyfn I fod yn onest, ac oedd yn fendithiol iawn oedd. Diolch fawr iawn. Be ti'n meddwl, Derek? Wel, bach o broblem, pan eithaf cyrraedd, nhw ddim actually'n gwybod bod ni'n dod. Just bwyd bach o fizzy fan hyn. Lovely, lovely. Ag, wel, a plus, ni di'n nghofio sortio mas y mynau, wastad bach yn broblem, Treharne. Gonio caneuon ffydd, pumped a few out. Ag, brother. Wel dda, noeth, ddyn nhw'n mateb yn iawn. Chats bach da ar y diwedd, a just, fraint cael cyflwyno ar y fengel iddyn nhw. So, mlaen â ni. Stop nes ar y trip, cinio, yn y Bryn Awel, carafar Gwyneb fi. Ti'n bod yn carafar yn lan fan hyn? Iawn, diolch yn fawr. So, it's just yn y bar, aros am jolydd, trio dresach o bwyd. Newydd ffindio mas lle mae Nercwys, which is a good thing. So, off a ni, bwyd, na ni welcome o hir. Dyma ni yma yn bwyty hefyd yma, fel da chi'n gallu gweld, jyst dangos o gwmpas ysgol i'n dda, Lewis. Mae'n reit hyfryd yma, reit safonol, reit lan, reit glinigol, fys ni'n dweud. Ond ar y cyfan, nes I gerdded I fewn ac o'n i'n meddwl, do'n i'n siŵr ar y tu allan I fod yn onest, ond wrth ddod I fewn, do'n i'n teimlo reit gartrefol yma, mae'n reit gynnes yma, mae'n reit posh, fys ni'n dweud. Ond beth bynnag, nes I gerdded fewn a'r peth cyntaf o'n I isio oedd lasagna, yn ffodus dydw ddim ar gael, felly dim ots. Bydd pryder traddodiadol ddim yn union beth sydd ar y menu fan hyn, dwi ddim yn meddwl, mae'n fwy classy I chdi bach. Ond mae rei pethau da iawn yma fel enghraifft da ydi be mae Derek am gael, sef venison, sausage venison, reit neis rili dydi. Mae'n ddigon o gigoedd ar gael ddigon o steciau ac yn y blaen. Felly, yn anffodus, allai ddim gwneud analysis o'r bwyd heb gael I weld wrth gwrs, felly. Yn anffodus, dyn ni wedi bod yn aros yna ers awr bron. Yn anffodus, mae'n lot rhy hir, a dyn ni ddim yn hapus am hyn. Byddai bron I colli appetite fi, dwi'n meddwl star yn hyn. Come on. Mae Zoe hefyd yn ofnadwy o llyglydd. Mae hyn yn drych yn ebus fod yn onest. Rwy'n I updateio chi unwaith da ni cael y bwyd. Wel, dwi'n bod yn aros o le hanner awr arall ers I chi glywed off Treharne. Fel chi'n gweld dal yn bwyd ar y fforc. Trilli gyrra fel anfyn. Just gobeithio bydd y bwyd yn werth e. Ta. We thought they could use food. Couldn't show one way. Dyma ni. Treharne di gael ei bwyd. Mor diwedd. Gweld hwnna fyna, beth di na? Hanner sausage. Gael seis e? Massive. Wel, dyma ni, off I Nercwys. Gorffen cinio fan hyn. Na ddim dweud lle ni wedi gael cinio ar ôl I Treharne fod rwyd am y lle. Ni wedi cymryd fach o risg prynawn yma. Gadael nhw dewis y mynau hunain. Could go badly wrong. Ond mlaen â ni. Nercwys, here we come.
Treharne, sut ti'n meddwl? Beth ti'n meddwl? O, ni'n meddwl bod hwnna'n reit da, actually. Ie? O'n i'n teimlo'r gynulleidfa ni, y dorf, yn... Y dorf, fi'n meddwl, ie. Y dorf o faint. 12. 12? Ddim yn cynnwys ni, so Ie, 16. 16. Not Lefel ama. Ddim yn bad o ran rhywbeth, mae'n teg, ti'n meddwl, yn gwrando yn eitha astrid, o'n i'n teimlo bod nhw'n gynnes iawn fel pobl. Lan. Ie, bod... Da, o'n i'n teimlo oedd y Bregethu yn mynd yn eitha da. Ti'n ffilm o gwyneb fi nawr? Diolch, le. O'n i'n teimlo oedd y Bregethu yn mynd eitha da. Yn amlwg yn gwrando, ond am yr un oedd yn ystod y cefn sy'n mynd yn siarad Cymraeg, wastad yn broblem. Wel, well nag unwaith, o'n i'n Bregethu, ac ar ôl i fi dod lawr o'r pulpit, nath rhywun gofyn i fi os o'n i'n siarad Cymraeg. Ac o'n i'n edrych yn Bregethu ddi, am ryw hanner awr, felly bach yn odd. Ond, anyway, Nercwys, hit. Let's go. Mynd mlaen i'r Wyddgrug nawr. Llun ceffil, jyst i profi chi bod ni mas yn y lad. Fan yn mynd heibio fan hyn. Ceffil bach yn bwyta gwair. Lle o'ch neis di hyn Nercwys yn Golffer am y diwrnod nawr, Wyddgrug, dyn. Sut ti'n meddwl oedd hwnna, Treharne? Wel, hwnna... O, na, mae hwnna'n gole. Golau? Not working, Annie. Mae'n iawn? Right, sorry, Wel, ie, Treharne. oedd hwnna'n ddim yn iawn, dwi'n meddwl, oedd yr gynulleidfa neu y dorf, fel dwi'n licio Dorf. yn gynnes iawn ac yn ofnadwy. Ti'n teimlo bendith heno, do? Ie, o'n i'n gweld bod nhw'n actually cymryd sylw ac yn ymateb trwy'r ffordd oedd yn... Stamud! O, da iawn pawb. Felly, o'n i'n teimlo'n hawdd bod hwnna wedi bod yn ardderchog Derek. Ie. Ni'n hau neges yn fawr unwaith eto. Byddai'n neis cael gweld pobl o'n i'n nabod na fyd, doedd? Ond o'n i. Iawn. Diolch yn fawr. Bryn ni'n yr arian nawr. Yn ôl o'r daith, jyst yn dathlu diwrnod gyda achos lysi. Lovely.